ilitum Karbi Anglong Rong Asar Amei amahang nangpathekdet pen pini an labangso TBDC aphan ilitum nangkachesong nangchesong pen pini an nangkechun apor ahut kechokche theklonglok ke lahenlo je rong asar kali aphansi appointment pipon re. Kechengsi alam lo lahenlo, netum ning kangsamsi ke halaso ahut Karbi Anglong Autonomous Council a CEM abatai batai ta mei along ningje ponlo je mo TBDC nangcholo pulo tangte nanglitum rong asar aphansi labangso chairman ke nangpipo pusi keningje. Lapen alanglisi ningjelo je rong asar kali pulo tangte a member ta dodun longle aphansi ningje halaso ahut. Netum amei along batai batai amei along ta asonsi ningjelo. Seta non abangke a TBDC nanglerok aphi abangke a chairman ke ha BJP a member atum saide lapen hala a members jitu TBDC a chairman along a member atum ta sob BJP angse. Lapulote nelitum ningkan 12 nangkechesong ke thang ale avedetlo. Lapen ako isi nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso gazette nangkepapass pi, appointment nangkepi. Appointment avepin aphansi non abangke pithu re. Te labangso appointment nangpi ke kopi ale si dolang ho. Laso alamsi netum pudam tu. Lasi jongsi alanglitum netum niphong bong apor pilo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan, CEM pen chenglok EM do-an aphan apor pilo niphong. Tarik 5 angbong si non jitu kepitang appointment an chi-withdraw re pulo tangte netum tarik 6 pen abangke netum hunger strike do nangkokpo. Netum Karbi Anglong NC Hills kedo-an, West Karbi Anglong rong asar do-an tame netum lake hunger strike tame do nangkokpo. Kali pulo tangte netum mo labangso kachesong ahut pine akasik sak do pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chenglok alanglitum a-colleague do-an adai che-en nangji. Lapente jongsi alangtum la kedamtang homosti 26 along appointment kipi do-an, non kipi do-an, jongsi chi-withdraw re pulo tangte mo kevangjilang MAC election ahut ke netum rong pon longle. Lake khatanglo. Pen komat arong asarsi hadak kechak ma halabangso arong asar aphan netum action che-enpo lake. Netum asong pensi solphlotpo netum ke. Karbi Anglong rong asar amei pensi solphlotpo alanglitum aphan. La netum rong asar hiyan tame. Jongsi halaso arni MAC election ahut jongsi netum alam pen arjuji pen klemdet pote halabangso arong asar aphan tame netum kesong pensi outphlotpo lake. La-ansi netum decision che-enlo. Lasi pini pen pachinilo je nanglitum non amat kedamtang non ke-appointment kipi an chi-withdraw serak nangpo. Kali pulo tangte netum ke mo suluk sudak akachesong ta dokok thaipo. Lasi kedamtang ko-an lone netum ning cheparonglo, labangso chairman longpo pusi ning cheparonglo, si non ke kalidetlo. Lapen ako isi abangke jitu town keparlo, town keparlo aphan ke pipe pusi alanglitum pulo. Seta Diphu town kedo atum aphan si pipe chot. Another Bokolia, Langpher, Bokolia, lapen Howraghat, Langhin, kaprek kaprek ke town keparlo along ke TBDC do thai. Only Diphu alongsi ave chot. Labang kechokche. Pave te pave lap nangpo, do te do lap nangpo angtonsi. Netum chiningri abangke. Pen ako isi abangke Traditional Development Council pu kali jarong ke. Traditional Development Committee pu mena lap sang. Committee pu ahormu abang lar nangpo labangke. Committee pu ahormu ke pini do penap ave. Penap ta nangphlungjui tahai, penapdik nangphlungjui tahai. Lasi laso committee pu ahormu abang pavir nangpo. Lake Traditional Development Council pu abangsi netum aphan ke nangpini. Committee pu abang la appointment la abang chokche lake. Lapen alanglitum si pulo je ako isi council asor thangta nangchejokdundelo pusi puda. Ta non abang kalidet je council asor hadak nangkechejokdun atovar nangchebidun kok. Hadak council authority ave te thangta klem un-e pu hadak ketok dokok. Labang kechokche lake. Nangpanongpi pamenot, nangpanongne pute nangpipe thang yang oi. Lapen ako isi abangke alanglitum kechokche dolang. Jitu census. Census abang vangvepin. Komat officer dong na tolong de hem along pen tok ra si amuk arong amuk arong pulo asonti ekdom jahat hat klem thap ra. Lasi labang kechokche census ta vang pamene pu netum bare bare ta pulo seta non ke census ta vangvepin pensi alanglitum labangso a chairman ta pibor-idetlo. Lalo pote labang kechokche pamelo lake council asor. Adai che-en nangji lake. Mo by chance suluk sodak dokoklo puta adai che-envek nangji council aso. Lasi neli ahin pen kipudam abang lale nangtum non amat prapjin pen labangso appointment abang che-withdraw serak nangpo. Che-withdraw de pulote mo nelitum tarik 6 pen abang ke nelitum hunger strike dak council a-gate along masi doji. Mo halaso apor nelitum thangnat apot siksak longle, ne pen nelitum ingsamjin pen doji, ni 10 tong dopo ne, ni 20 tong dopo ne nelitum. Mo halaso kithi kejang dokok pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM tame adai tu che-en nangji. Lapen ako isi abang ke mo election ahut tame nelitum rong along kevang ahut pine komane arong asar so chokrak jungkrak pen chibong nudut potan nelitum adai tu pu longle. Lake vang longle pu nelitum puthiplo, la che-withdraw de te kevang longle. Lasi neli ahin pen pachini cholo. গভৰ্ণমেণ্টে, কাউন্সিলে এইটো যদি নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি একচেপ্টেবলো নহ'ব। যে আজি আমি ডিমাণ্ড কৰাটো Tribal Traditional Village Development Council, এইটো বিচাৰিছোঁ, কিন্তু আজি দিছে Traditional Village Development Committee। এইটো কমিটিটো হ'লে পিয়'ৰলি টেম্পৰেৰী, এইটো পলিটিকেলাইজ কৰি দিছে। এইটো কাৰণে, সেই পলিটিকেল কৰি দিয়াৰ কাৰণে, পলিটিকেলাইজ কৰি দিয়াৰ কাৰণে আজি কাৰ্বি আংলং ৰং আচাৰবিলাকে মন দুখটো অট'নমাছ কাউন্সিল আগতে ডিক্লেয়াৰ কৰি দিছে। আৰু এইটো যিটো কৰিবলগীয়া কাম, আগৰ পৰা আমি CEM লগতে টক কৰি অহা, তো হ'লে যেতিয়া TVDCটো ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হ'ব, তেতিয়া কাৰা অফিচ বিয়াৰ বা কাৰা চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ লগতে যোগাযোগ কৰিম বুলি তেওঁলোকে ৱৰ্ডছ দিছে। কিন্তু আজি সেই কোনোবা BDO, কোনোবা ভোট কমিটি, কোনোবা EM, MAC বিলাকে নিজৰ খুচি মতে কৰাটো, এইটো তেওঁলোকেহে নিজৰ খুচি পৰা কৰিছে নে CEMৰ অৰ্ডাৰ হয়? কিন্তু CEMৰ অৰ্ডাৰ বুলি ক'লেতো আমি খুব বেয়া পাম, কিন্তু CEMৰ লগতে আমাৰ কথা পতাটো হ'লে বেলেগ আছে। কিন্তু এইটো CEMৰ লগত কথা যিখিনি পাতিছে, যিখিনি মানে টক কৰিছে, এইটো অপজিটহে হৈ গৈছে। গতিকে আমি আজি কাৰাসকলে মন দুখটো কাউন্সিল আগতে দেখুৱাই দিছে। আৰু ভৱিষ্যতত আপোনালোকে যদি আমাৰ কাৰাবিলাকে আজি দিয়াটো আপোনালোকে যদি মানি লয়, তেতিয়াহ'লে একেলগে কাম কৰিব। যদি আপোনালোকেও, আপোনালোকে পলিটিকেল পাৰ্টি হিচাপে যদি কৰিব বিচাৰিলে, আমিতো এইটোতো আপোনালোকৰ লগত যোগাযোগ নহ'ব। আৰু আমি যিটো কাৰাবিলাকে প্ৰগ্ৰাম লৈছে, এইটো আমি কমিউনিটি ডেভেলপমেণ্ট কাৰণে, পলিটিকেল ডেভেলপমেণ্ট নহয়। আজিতো বুথ কমিটিবিলাক কোনোবা পাৰ্টি ৱৰ্কাৰ্ছবিলাকতো কৰিলে এইটোতো পাৰ্টি ডেভেলপমেণ্টহে হ'ব, পাৰ্টি থ্ৰু দিহে কাম কৰিব। কিন্তু আমিতো ক'লে কাৰ্বি গাঁৱতো কাৰ্বি থ্ৰুহে কৰিব, কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল পৰাই কৰিব। ৰেংমা হ'লে, ডিমাচা হ'লে, তেনেকুৱা অন্যান্য জাতি আমি আছোঁ, নিজৰ নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনতেহে আমি ডেভেলপমেণ্ট কৰিব, নিজৰ কমিউনিটি হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কাৰণেহে আমি ডিমাণ্ড কৰিছে। যদি এইটো হিচাপত যদি হয়, তেতিয়াহ'লে আমি অ'কে। কিন্তু যদি নহয়, আমি ভৱিষ্যতত বিহিত কিবা ব্যৱস্থা ল'লেও আপোনালোকে আমাৰ ওপৰতে তেনেকুৱা একশ্যনটো ল'ব নোৱাৰিব। এইটোতো আপোনালোকৰ দায়িত্ব হ'ব। এইটো ইমানখিনি মই আপোনালোকক আগতে কৈ দিছোঁ। আৰু বহুতো আমি ইয়াতে ট্ৰাইবেলবিলাকে, ট্ৰাইবেল হ'লেও আমি হিলছ ট্ৰাইবেলবিলাকে কৰি আহিছে যে হিলছ ট্ৰাইবেলবিলাকৰ অন্যান্য মানে ডেভেলপমেণ্ট কাৰণে আমি কৰিছে। কিন্তু পাৰ্টি, BJP হওক বা পলিটিকেল পাৰ্টিটো হ'লে ইয়াৰ মানে ট্ৰেডিশ্যনেল নহয়, ইয়াতে জাতি, ST, SC, hills tribe, এইটো কথা নাই। গতিকে এইটো নোহোৱাৰ কাৰণে আজি হিলছ ট্ৰাইববিলাকে মাইনৰিটি হৈ যায়, হিলছ ট্ৰাইববিলাকে, STবিলাকে দুখ পায়। এইটো কাৰণে সেই কাৰাটো জনমটো লৈছিলোঁ। কিন্তু জনম লোৱাৰ লগে লগে আমি CMৰ লগত কাউন্সিলত এপ্ৰ'চ কৰাটো তেওঁ বি অ'কেহে আছিলে। কিন্তু আহি পেলাই খোৱা সময়তে ট্ৰাইবেলবিলাকৰ থালিটো কাঢ়ি পেলালে। এইটো কাৰণে আজি আমাৰ tribal six schedule যি গাঁওবুঢ়া আছে, এওঁলোকে আমি বেয়া পোৱাটো, মন দুখটো আজি মিডিয়া আগতে দেখুৱাই পেলাই আপোনালোকক আগতে কথাখিনি কৈ দিছে। মই ইমানহে কৈ দিলোঁ, kardom.